Nos cobertura for di web aki na Balashi ta sigui. Mi tin ingeniero Alfredo Koolman. Señor Koolman, conta nos, aki ta atrobe un meta cu web tabata primera cu mester a cumpli pa e temporada aki di calor cu nos ta bay ta surpasando y cu tin mester di genera mas coriente. Correctamente, Marco. Feliz dia un biaha mas. Tambe usuario di 24ora.com. Si, ta algo cu a base di informacion, datosnan cu nos tin, pero bo mester yega na analisa nan pa nos wak den ki direccion e desaroyo di aña pasá ku nos el a kuminsá na mei 2023 i el a el a inkrementá ku persentahenan hopi haltu riba 10%. Nos a pensa na promé instante ku ta algu temporario ku despues di algun luna e ta e ta bai over na normalidat, pero esei a bira normalidat nobo i a base esei el a pone ku nos mester a buska datosnan, analisá e datosnan i nos a yega na mart último einan nos a yega na e indikashon fuerte ku e kresimentu ki ta bai kontinuá i ku e ta bai ta nivelnan hopi mas haltu di loke nos ta akostumbrá, mas o menos 20 megawatt diferensia entre 2023 i 2024, pues ta algu ku komo un kompania responsabel nos tin ku antisipá i nos tin ku tuma medida. Anto tuma medida inmediatamente ku urgensia i esaki a kondusí na e proyekto kinan den kual nos a challenge nos organisashon, nos project team i nan a kumpli kabalmente den logra di haya nan kaminda pa Breda Noord di forma ku anos di web pero tambe komunidat por konta ariba e gensetsnan, e ekiponan di Breda Noord. Na augustus una bes nos bai den e periodo ku no tin biento i e lunanan mas kalor di ku nos konosé riba nos isla pa dos pa durante un periodo di dos aña. Pues nos a tuma e medidanan na tempo, nos a perkurá ku nos ta fast track i ku awe nos por a sinta, anto nos por a firma un lease agreement ku Breda Noord i ku nos tin e prome parti kinan e ta riba short term, un solushon direkto ku nos mester di dje. I pues hopi orguyoso di mi koleganan i tambe di e kompania ku nos a yega na e logro kinan i ku nos por kumpli ku e komunidat di e forma kinan pa suministrá energia na un manera konfiabel. Señor Koolman, e invershon aki ta di parti web. Kuantu e ta i nos ta papiando kinan di ki tipo di motor, ta papia di containernan, kon esakinan ta operá? E ta e kuestion di Breda Noord, nan ta un kompania ku ta spesialisá den e tipo di servisionan kinan mundialmente unda ku di nesesidat temporario pa energia. Nan ta nan tin nan ekiponan ku ta mobil, nan por desplasá di un sitio pa otro. Anto ku den e kaso kinan nan ta bin ku diferente container na nos isla, na tur 18, ku den kual tin e ekiponan ku ta bai hasi e produkshon. Nan ta e ta usa LFO i ku e ta bo ta sera un kontrakt pa sea ta dos aña òf mas añanan. Anto a base di kual bo ta bo tin diferente feesnan ku bo ta paga, un rental fee ku ta basikamente lokual. Bo ta bo ta cumpli cu e compania cu Bredenor y ademas di esey tambe bo tin momento cu bo mester di e produccion paso no ta asina cu nos ta bay produci usa e produccionnan continuamente segun necesidad anto cu pa esey tambe tin un rate cu bo ta paga y naturalmente bo mester combustibel pa por core e unidadnan kinan y pa esey nos ta usa LFO Bredenor ta usa LFO y esey anos tin cu facilita. Pa di forma ku nos tin e kapasidat kinan disponibel pa produkshon den web. I tur e gastunan aki ku web ta bai inkurí pa por produsí mas koriente no ta bai na final pasa over na nos pueblo konsumidor ku nos tin ku bai kisas mira algun diferensia den lokual nos ta paga fin di luna? No, e ta asina ku ora ku bo ta eskohé e tipo di solushonnan kinan riba término hopi korto, manera ku nos konosé awokinan ku ya pa augustus nos ta bai tin kapasidat available, e ta un un solushon bo ta bo ta garantisá riba término korto, pero e tin su kostonan envolví kuné. Pues den hasi e desishonnan bo mester determiná kiko eksaktamente bo mester na kapasidat i bo tin ku tene limitá loke ta realmente nesesario. Bo bo bai buska demasiado i bo no end up ta us'é, bo ta paga p'e. Pues e e kapasidat, pero tambe e durashon. Ke men si bo mester di e kapasidat temporario kinan pa pa dos aña, ta esei ta loke ta, pasobra bo tin otro proyektonan manera nos tin planeá pa bin ku bateria. Una bes ku eseinan ta proyektonan ku madurá i nan ta bai operashonal, no ta nesesario pa bo mantené e e temporary power aki di Breda Noord. Pues tur esei ta un planeamentu ku nos ta hinka den otro. Si pa krea e espasio pa nos por Busca solucion mas permanente pa nos isla a traves di bateria, pero tambe motor adicional na fase 3, RISE fase 3, nos tin e posibilidad pa desaroya e proyecto di forma cu den un periodo di un aña y mey of pa algo mas cu esey, nos lo por tin un expansion di RISE fase 3 di forma cu no ta necesario mas pa tin temporary power di Breda no.